pagabi ng pagabi. Paganda ng paganda, right? Đây đi. Cho bà ghé ngồi đi. Các bà ghé đây cho nó ngồi. What no price? Ấy đi. How much for this? 30. 30. Beef. Mấy Okay, đứa cút. beef and One. this one chicken. Chicken, How much 30. chicken? 30 also. Sige, one. One. Spot. 50. What is that? Spot mấy đứa cút. Octopus, okay. This Beef. Beef. good na, okay, good. This, Sit down đi. yeah, okay. Thank you. Pay later. After. Thank you. Wow. Grabe yun. Para nakakatakam. Tinam. Ayan. So, ito yung pusit. Kinat-kat na niya yung pusit. Tapos ito yung pork yata sa pork. Tapos ito yung chicken. Sobrang sarap. Grabe. Mainit pa. So, ang tawag niya octopus daw. Octopus man. And this one is the chicken. Pero malambot. Okay. What flavor? Đuổi gì? Beef. Chicken. This. Sausage. Beef. Kaya beef na. Ok. Rồi. Aray. Tapos iihaw ba? Parang siyang parang pizza na maraming gulay. Tapos meron siyang beef. Yung lasa ng beef niya, parang siyang papa. Parang papa na luto. Sarap.